Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal ti kɔn kɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi go̱r kɔn ɔ dee kɔn ɔ liŋ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, banɛ lɛr mi bec bec banɛ ji̱ liŋ thi̱n, kɛ riɛk mi ci cuɔk rɛy wec kä Jɔŋley. Bi kɔn duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ɛ jɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, ɛn walɛ cäŋ kä 14 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ dhil liŋ kɛɛl. Bi kɔn liŋ kɛ ta̱a̱ dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Banɛ cu rɛydɛ. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ka̱n liŋ. Ɛnɔ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, mi liŋ kɔn ɛmɛ, kui̱ri kɛ mi ci tuɔɔk. Ca lat ɛ wä nɛnɛ, ca thɔrbiɛli da̱ŋ rɛw. Kɛn thɔrbiɛl tɔ̱tɔ̱, kɛ thɔrbiɛli international organization, ɛnɔnɔ, ɛn cual kɛ immigration, ɛnɔ kiɛ IOM, International Organization for Migration. Ɛn, IOM lɛtdɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛnɔnɔ. Ɛ wa kɛn, cikɛ jiɛn, ɛ lo̱ jäl kɛn kɛ thɔrbiɛlikiɛn ti cuɔp kɛ rɛw, ɛnɔnɔ. Jɛn kɛn cikɛ jiɛn mi jäl kɛ dee duɔ̱pɔ, ca lat ɔ kɛn, ca kɛ nyuurikä. Ca kɛ nyuurikä, ɛ nɛy ti jäl kɛ mɛc, ɛnɔ. Nɛy tɔ̱ ŋuan kɛn wanɛ mɔ, cua kɛ tuɔ̱ŋ mɛc. Ɛnɔ, so mɛn ci ɔ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ, tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Jɔŋley dee duɔ̱p. Wanɛ ti ti gua̱a̱th mi cikɛ wä thi̱n kɛn ji̱ organization kä, kɛn ci, ca wi̱i̱ la̱r rɛy thɔrbiɛl ɛ lo̱ luɔc kɛ jɔk gua̱a̱th dan cikɛ wä lɛt thi̱n. Mi cikɛ wä lɛt ɔ, ɛnɔnɔ, cua cu guic ɛn ɔ ba luɔc jɔk thɔrbiɛli ko, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛ mal cop kɛ jɛ. Nɛy tin pa̱th kɛ thɔrbiɛli, pa̱th kɛn kɛ kä Marɛŋ, gua̱a̱th ɛn thiee kɛ Pok Tap, ɛnɔnɔ, kä Marɛŋ mɛ, ca lar ɔ, Marɛŋ Junction, jɛn gua̱a̱th dan ɛ tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Wa kɛ jɛn gua̱a̱ŋ ɛmɔ, kä jɛn Pok Tap Town, kä Duk County, ca lat ɔ thɔrbiɛli rɛydiɛn tin la̱t kärɔ̱diɛn thi̱n la la̱t in kɔn ti lät kä organization IOM. Ɛnɔnɔ. Kä la̱t tɔ̱tɔ̱, ci kɛn dhaik ci kɛn ɛ wä la̱t ala käk pi̱i̱ni ŋäc kɔn ɛn tämɛ nyɔc bëë. Kɛ ɣöö nyɔc bëë la piny la jaak kekɛ, kɛ ɣöö run ci nyɔc bi kulɛ bɛl. Ci kɛn ɛn wi̱ni mi kɔ bi kɛn nyɔc, bi kɛn ɛ wä kɛk, ɛnɔnɔ. Kuël la lunydiɛn jɔk. Wa kɛn cikɛ wä ɛ ŋuan. Jɛn mi cikɛn thɔrbiɛl kulɛ thiäŋ ɛ jɛ mɔ. Cu kɛn cu cop ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛn wä kɛ thi̱n kä cu kɛn kek mɔ cu kɛn rialikä ɛ la daik. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ lunydiɛn jɔk. Ɛnɔ kɛ Duk Padiet. Kuɛ jɛn gua̱a̱th dan cikɛ wä lɛt thi̱n. Cuakɛ yo̱ päth thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔm ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ca ram kɛl kä kɛ ca jɛ bɛr. Ca geer ɛ da̱a̱n ɛ la geer thɔrbiɛliɛn kɛ wa ca kɛ tuɔ̱ŋ mac. Ɛnɔnɔ. Thilɛ liam ca la thi̱n but ca geer ca jɛ tuɔ̱ŋ mac ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kuäär kiɛ county commissioner wut ɛ cɔal kɛ John Chatim Ruai, cɛ jɛ lat nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö ca geer thɔrbiɛl, ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Kä geer thɔrbiɛl mɔ, mɛn geer thɔrbiɛl ca jɛ naŋ duel wal. Ca jɛ naŋ kä locality center. Ba jɛ kulɛ wä naŋ, kä United Nations kiɛ kä UNMISS center rɛy wec Bor. Kɛ ɣöö Bor jɛn gua̱th dan ɛn wek ithin. So ba jɛ naŋ Bor gua̱th mi te duel wal mi gɔaa kɛ ɣöö bar ɛ wa bar mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Jɛn ca moc kɛ buɔ̱t, kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö ka̱n lar ni ɣöö gua̱a̱thdiɛn ca bär ɛ puɔ̱nydɛ, ca lan jɛn ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. Mi ruac kɔn kɛ nɛy tin kɔn tin pa̱th kɛ jɔwdan ca lat. Nɛy tin pa̱th kɛ thɔrbiɛli da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ la nyiŋ organization kä. Ɛnɔnɔ, wa nɛy ti kɛ Murleni. Murleni tin bëë, kä Greater Pibor Administrative Area. Kɛn tin kɔn, tin pa̱th kɛ thɔrbiɛl. Ŋäc kɔn jäpɛ mɛn la latdɛ. Ma jäpɛ cɛ mal cɛ jɛ go̱r. Ɛnɔ, jäpɛ cɛ mal cɛ jɛ go̱r. Jäpɛ kɛn ti kɔn ti la gaat kiɛ ti kɔn tin la naath la ka nak dee duɔ̱mni. Kɛ kɛn tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱r kɛn kɛ, go̱r kɛn mɛc, ti tɛn nath, mi ti tetdu tëë kɛ mac ba jɛ dhil naŋ ɛ kɛn. Ji̱n bä, mi ti tetdu tëë kɛ gat, gat mi tɔt, bi kɛn ɛ dhil naŋ ɛ kɛn, ba jɛ näk bi kɛn gat, bi kɛn naŋ kɔ ji̱ kɛn diɛɛr kɛ nɛy ti di̱t. Näk kɛn i̱ kä naŋ kɛn mɛn daan ti tet kädu. Nyɔk mi ti yio̱w tekɛ thi̱n bä gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ yio̱w jek, bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ naŋ. So, ɛ jɛn ta̱a̱ daan ɛ lät jäpɛ jɛn ɛmɔ rɛy Nuäri. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r ɔ dee kulɛ liŋ. Ɛnɔnɔ, nɛy ti kɔn tin, la Nuäri. Ɛ ɣöö jäpɛ jɛn ɛ kɛn i̱ tin kɔn inakä kɔn i̱ ciaŋ kɛ wɛr kɛnɛ cieŋ däär naŋ kɛn gaat kɔn, ɛ mac kɛn kɔn, la kɛn kɔn mi na näk dhɔran ko nɛmɛ ɛ jɛ la la̱tdiɛn ɔni thilɛ kɛ la̱tdiɛn, by the way, they don't have another job. La̱tdiɛn ɣöö ba Nuɛɛri ba kɛ näk kɛn ɣöö ba gaat Nuɛɛri ba kɛ mac. Diɛw jɛ canɛ ni ti ŋuan canɛ kɛ nɛn. Ni ti la Nuɛɛri tin kɔn tin ca gaatkiɛn ca kɛ naŋ. And recently bä ci kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ti ci luny jɔk ti ci riɛn kual ni dhɔrdan ti jäpɛ tëë thi̱n. Ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛ canɛ mi thuk bi kɔn kulɛ ruac. Ci na ruac kɛ kuäärdan ɛn kɛp Greater Pibor Administrative Area. Ramdan ɛn la mɛn la information in la ka latdɛ kiɛ ramdan la lɛr la ka latdɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ ram ɛmɛ mi ci na ruac kɛ jɛ mɔ ca thiec ɛn ɣöö ci nɛɛku kiɛ ŋuɛ̈niku cikɛ ben rɛy wec kä Jɔŋley ɛnɔnɔ, kä cikɛ na ci kɛn kɛ bi näk. Ci kɛn na bi bär ɛnɔ kä cikɛ kuak ci kɛn kɛ naŋ, kä ci kɛn loc jɔk. Kɛ ɣöö kɛn wa gua̱thdan ɛn bär kɛn a thi̱n, wa cakɛ liŋ ruac kɛn kɛ thuk Murleni kä cu kɛn cu ŋɔc kɛ ɣöö ɛn thurbil gua̱ra ci na puɔ̱t, you know, ci na puɔ̱t kä cu kɛn naŋ kɛn kɛ naŋ cukɛ luɛn cu ri̱t. Gɛr kä ruac a moc kɛ riɛk ɔ. So ruac cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛn wi̱cdɛ mɛ cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ ŋuɛ̈ni kä ti ci wen wi̱nɛ mi. Ŋäc kɔn cak kua̱rkiɛn ci kɛn mal a lar ni ɣöö tëëkɛ riŋ mi ci tuɔɔk, you know, ɛ jɛn ta̱a̱dan tekɛ kɛ. Always la kɛn kac la kɛn a lät ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn mal a lar. So ŋäc kɔn diaal mi daan lɛr rɔɔdɛ kä kɛn i̱ cual kɛ Murleni ti. So ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ ɣɔɔd cu la̱t inɔnɔ. Aiwa. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ denied thilɛ gua̱a̱thdiɛn dee lɛ la ni ɛ thi̱n kuɔlɛ kɛn a deny ni ciaŋ ɛn ɣöö thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛnɔnɔ. So cua nɛɛk ɔ cua kɛ cäk kä kɛ jɔwdan lɛ kɛn a lat ba nɛɛkiɛn dee kulɛ cä kɛ dee kɛ kɛn i̱ tin kɔn tin na̱k kɛ naan ni ciaŋ. Ɛnɔ näk kɛn Nuɛr dee duɔ̱p ɛn wä kä Nyirɔl näk kɛn na kä Akobo näk kɛn na ni gua̱a̱th ɛ dee kɛn na näk thi̱n ɔni. So for that reason, ci nɛy tin kɔn tin la ji̱ kumɛ ca yuk päl ɛn ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ Murleni. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö kɛ Murleni thil ram mi ruac thi̱n ŋäc kɔn kumɛ South Sudan ciaŋ cäŋ ca ɣöö kɛ Murleni ci na näk ɔni kulɛ la how long ti nɛy ti la kɛn gaat la kɛn ka pɛc kɛ jɛ. You know, näk kɛ naan ni ciaŋ mac kɛ nɔk naath kä thil ram thiec kɛ rɛy kumɛ kä South Sudan. You know, a cäŋ puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit thilɛ mi la lätdɛ cäŋ näk kɛ na, you know, nobody care. So dɔ̱ŋ wänä gua̱thdan ɛ bakɛ thiec kɛ jɛn ɣöö yɛn ɛŋu mi näk yɛn a kɛ jɛ, 'cause cɛ kulɛ la how many years? Runi 30, runi 40, runi 50 kiɛ rundɛ. Kä thilɛ mi la̱r kɛ nɛy tin kɔn tin buɔ̱m buɔ̱m. Ŋuɛ̈ri Nuɛɛri mi ci kɛn lo̱k kɛn duŋ ja̱a̱n la kɛn mi la kɛn a kap ce̱tkɛ mëë ci kɛn kɔn kap kɛ run tëë kɔn. Diɛw jɛ 2011 kiɛ 2010. Ci kɔn diaal mëëdan ɛ ci tuɔɔk diɛw jɛ canɛ jɛ nɛn. Ɛ diɛw 2011. Ɛnɔ gua̱th ëëdan ëë ca mut ca jɛ kap mëë cikɛ Nuɛɛri kɛn kɛ näk. Ma ram ëëdan ɛ wä na luɔc jɔk kɛ Doctor Riek Machar. Mëë ci Lɔw Nuɛɛr kɛɛliw cɛ wee ɛn ɣöö ba duŋdiɛn ba jɛ thuk gua̱a̱th ëëdan ëë ci jäpɛ. Cɛ nɛy cɛ Nuɛɛri kɛ näk kɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So cu na kɛc kɛ mëë jiäk ëëdan ci kɛn ɛ la̱t. So cu mɛn tämɛ mi kɛn Nuɛɛr mi kɛn kɛ kɔn kɛc. Ɛnɔ thilɛ gua̱a̱th mi bi Murleni ba min jiäk lät kɛn ɛ ba nyuɔ̱th kɛ kɛ jɛ. Another thing, mun bia ŋa̱c ala kumɛ Kiir Mayardit use Murleni ala tool. Ɛ kɛn i̱ ti kɔn ala jak ko bikɛ Nuɛɛri bikɛn kɛ näk. You know, ɛ system ni jɛn kä jɛ. Komi ci Nuɛɛri wee wä kɛ ko̱r ɛ tɛmɛ ci ko̱r ɛ tuɔɔk kä Fangak. Dɔ̱ŋ ci Nuɛɛri kɔn rɛy wi̱i̱ kä Akobo wee wä kɛ Nuɛɛri kɛn kɛ luäk bikɛ jäp bikɛn lɔ jakä jɔk mi. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n raandiɛn, raan wi̱c ɛmɔ mi cɔal kɛ Yaw Yaw, raan Murleni, a jɛ la kuäär raan information. So nɔmɔ kɛɛliw, tharɛ kɛɛliw ɛ tactic mi ŋäc kɔn. A cäŋ tëë mi tuɔɔk ɛn walɛ, na̱kä na, Pasca organization dee duɔ̱p, kä cakɛ bi thiec kɛn i̱ kɔn na̱kä na, lo̱ thilɛ justice. So Kiir Mayardit jɛ ram nan a tekɛ ti diaal a ti. All this plan näk na dee duɔ̱mni, ciaŋ na jiäk, a jɛn tekɛ plan ɔni. So mi tëë ram mi ba thiec ala thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th ɛn bëë dee ra Kiir kɛ ɣöö jɛ ram mi dan kulɛ la kuäär wi̱c mi tëëkɛ ram mi ci mi jiäk la̱t kä ŋa̱c kɛ jɛ, especially Murleni ti kɛn kɛ kua̱r. Ci a na dee näk ɛ ti kua̱rkiɛn tekɛ thi̱n, kua̱rkiɛn kɛn ti kɔn dee thiec kɛ mɛn dan tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So jɔw mɛ, jɔw mi go̱o̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk jɛ. But kɛ mɛn ca lat ɛ thil ram ci tɛth niɛn, ca bär ram kɛl rɛy nɛn tin kɔn kɛ ram dan ca bär ɛ gër, ɛ la la̱a̱t tin kɔn ɛ la la̱a̱t IOM. Organization ɛmɔ, ɛ jɛn organization dan la na luäk rɛy wi̱c kɛ South Sudan, ɛ lo̱ nɛɛkiɛn, ɛ la kä ma la pa̱th kɛ lo̱ŋ kä la̱a̱tkiɛn, ti Nuääri tekɛ thi̱n. Jɔw mɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ duɔ̱p ɛn ci Murleni ci kɛn organization ɛn cɔal kɛ IOM ci kɛn pɛth kɛ jɛ gua̱a̱th mi ci kɛ kɛk ci kɛn wä la̱th thi̱n kä Duk Padiet. Ɛ jɛn jɔw da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Please, nyuak lɛr mɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn ti kɛ ŋäc kä mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö banɛ information banɛ kɛ share mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kiɛ lɛr tin kɔn tekɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn la na kula a yɔni guäthni diaal kɔn tekɛ thi̱n ba mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ dee dhuaaran ba ŋa̱c. Okay. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl banɛ nyɔk jɛ wumrɛ diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.